bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba bakiremereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mbokie buya. Omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amang'e omoitongo gakiremereria ankio mbokie buya. Naki nachire nakumire ng'aki, ng'aki ense ekirete iga, kera egento ogotibi orimete kera egento ekere, naende nachire gocha aa, nachire kobangusa aria rogoro, chigusa echire kera ase. Kwani nyanchama nkai agenda? Tindamorora korwa mambia. Igo bono ere ochiire konywa, ninche ntakeire nkore egasi nyomba iga iga. Mogusii iga atebete iga Nyambeki, Gambera omuya togambera omobe. Aa mama. Tintagete tintagete mwensi mosire, nimbanchete. Nonye nyancha mama natagete kong'o kong'onchokera iga, nimbanchete abana bane, naende nimbanchete mono. Igo bono, nabo oranyore ng'aki nyancha ere iga are addicted na amarwa, naye ore addicted na esimi. Naende esimi teri ngiya, esimi ekero okona korigereria esimi rioka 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 rioka, kwani ogosareka amaiso. Tu, ebinto mbire bire online, online omanyete buna ere engiya eye na engiya ere, ngoko inform ere mapema, lakini naende rende ebwate obosaria obonge. Gosari ki mama? Nakorire esukuru bono nki ngokora? Abwo nokoumerana na amajambasi, abwo nokong'aini. Ebinto nebinge bire online gaki. Lakini nchera teiyo orandusie online mama. Eke nakio egento gekoma eki naba busy. Ase amang'ana aya iga agendererete, naigure nyoko buna akonya gokwana, inabwati nkonya komoiraneria mange, nairana nse, lakini naboa ng'a chinkogora ndakoborie iga nyuma totaraumerana na momura omino erinde tokwane, eh. Amang'ana aya akonya gokwana kwana iga, ekeene nkere abwo, ekeene ki'amang'ana aya nkere ki? Amaene tata ominto ekero nkorigereria emechando yaba nigo yachakete amang'ana atari. Bono ekero nkwansa korengereria nigo nkorengereria naende bakamobetete esindani ime, ekogera mama tarenge ekero abete tarenge onyora ng'a nyagosira bara agochaka kobeka amang'ana Nyaboke, gakonya gokwana kwana ekegora, amang'ana bono achiire mpaka ase kera omonto ogoeta epaara iga, okonyora amang'ana naro agokwana. Lakini bono mama omonyene nigo abwate omochando korwa ase ngochakera korikera amatera aya. Omanye gose akorora ng'a rituko ndioka naende achenge kwanigwekera ase omosiki oyo nkorika. Arora ng'a bono Nyamusi nere gose ochete akagera agachaka korika amatera aya. Bono chinchera rende nkorika bono basanii mbaigosike aba babeire buya, mbaigosike aba aba barosirie chibesa bamenyete buya. Buna omomura oyo nagotebia oyo iga bw'omosani one twasomete, Man Sango, oyo okumete, gose nabo achagete iga. Nebinto ogochaka ng'ora, naende bono goika ochakere ase gete. Tari ng'a ogochaka gotera rero, mambia na mambia obe omonto. Goika ochake enesabari okorosia ng'ora ng'ora mpaka yacha goikera ase ogocha koba omonto omonene. Lakini bono nanyorire ng'a mama nchire yaani tari gontegerera, tari korora ng'a gose gento ngokora, bono nigo akobeka amagoso ase nyamosi ng'a nyamosi ombekeire amariogo, omwache igaa nari omotwe one osaregete, igo kare gosoka nachia goikaransa ase emete korika ebinto, namang'ana anga buna. Toratigana naye bonsi, ing'ana nero engecheti sana, yangecheti marogoba, korenge inkwaroche. Nerigerio eng'ana eye ogontebia ng'a ong'anye gochia eroom. Inche siboka ng'anye mama. Ngwantebia ndusie ebinto, narusetie ebinto marogoba. Naende egento egento naende nkorengereria mono, kwarora eki kiaba moisonde. Kwarora buna nyancha namache gotoiyeria inse, tokomorusia korwa ase enyomba y'oborebi. Aye naye moiseke omwabo, mokorarire moyemo, kanga ngwantebeti kare ng'a nyancha ama nkonyora enyasore, nyancha ama nkonyora amaru, erinde eriomane. Naende eria kabere. Ekero okonyora ngoaka evideo call, ekero tata omino evideo call, emogoseka gochia igoro, mwamotebia kera egento mbuya kere. Lakini inche buna omoibori, am very hurting, ase eng'encho tingochaka komoeresa buna nyancha amo okorire ki? Onchokire. Karabase komonchokera, aye buna aye, naye obwenerete koba responsible. Omotebi ng'a daddy nonye tore iga, iga ere iga, lakini nkwana komotebia. Bono mama, inche buna nde iga inche inche omoene buna inde iga igo nde buya. Omonto otosinyete iga iga nyancha amabera. Twateemire komokwanera naye tomobeke eraini abe buya, eyio twasinyirwe, naende yasinyire pi. Bono amang'ana aya korwa ase achakire tari gose manyete gose inki kiabete, gose bono ng'ai omochando ochakire, tindi tindi tingoika ko understand buya, naende bono ngosinywa bono rende gaki ki yabeire inki bono ngocha gokora ngocha gotigara ng'a bono tinkora kende. Tinyara kogenderera gokora kende, omosubati mbegete nyomba mambia bamorogosanire bamoseriri, mache tari koigorora ocha aike nka. Bono nigo ngosinywa ng'a obogima bwaito nabo bogocha koba kera rituko. Tata, omanyete inche engaki yonsi buna namenyire iga iga, rituko ndiyo nanye korora kare gose buna mama agoteba nakoria omwana oye. Rituko ndiyo nanye koramoka aye ebarimo, gose okorusia chianga ogotara paara gose kende. Naende onye ndiri bono narorire ebinto buna ebi kanga nakoribwatire ngoteba ng'a ki, rora buna mokaya aya. Lakini tata omanyete egento ekemo nkeri, nimanyete nyaboka ominto tang'ancheti. Naende atete koreta obwetani bwonsi pi, twetane na mama, gose neba naye, timanyeti gose aye ogoikeria amang'ana, na twetane na mokaya. Ekero nsoke nkore ki? Ing'ende. Lakini tata omanyete chinsa chinde ngochia naikaransa, ndengererie onde taiyo oraremereri mokaye buna ande mereti mwabobe. Mba abake sana bararemereri lakini naende yaani barakwe omoyo bwango. Mokaye aiche iga iga chinsa chinde ngorochire korwa inse pi, lakini naende namotebia ng'a ache juu engaki nere neichike. Nere akogenda chibesa na nomete nomosike bwaye. Bono inche omanyete ninde ready komosupport kende gionsi omwana. Ninde ready komosupport kende gionsi, na kere tobwatani na kende gionsi. Lakini mama natakeire understand naki inche mokaye naende nintakeire komoa omoyo ase kende gionsi agokora. Lakini bono aye korakwane na mama inche onye timogoserete naende nairoreire gose ntareire, nabo akong'abera aki tata. Nakio nataka komanya rende ng'a onye mokagosete kende kerogo iga, erinde ngaya namang'ana aya. Lakini bono tata, oigwete, onye ndiria abanto bare abanto bakogotugeka, abanto bagokoa omoyo, abanto bakogosupport ase egento keria ogokora buna omonto one agokwana iga, gose konyora abanto buna abwo, efamiri yago ng'a abanto nabo bare iga, oroche ng'a kanga tindakora mosiki oyo nkonya nde, omanyete ogocha kera engaki kwanyora amang'ana, kwanyora ekiomana, kwanyora gose ninki kiaba mogaso abanto mbabwati morembe. Nonya nebirengererio ebiya ng'a yokorusia, ekero oikaranse ense, orosie egento keragokonye. Abanto onye ndiri togotugeka buya igo omanyete ng'a abaibori bane, na abanto bagonsupport, na abanto bakong'a omoyo. Yaani onyore abanto bakogosupport magega, ng'aki otanyare, ng'aki otarigente naye osoke bwango abanto bakorore. Omwana one mokaye, nonde ensemo yao. Omanyete. Gosomana nokorengereria. Naende omanyete chinsa chinde nkorengereria ng'a nororeri nki eke? Omanyete omwana oyo gocha mominto nabo achagete iga, tari ng'a agachagete, twasitokerete rituko erimo iga. Agocha gatinde tatemanyeti, tokamobwatera na tokamoira mpaka nyagitari. Gotokomoika nyagitari, abanyagitari bagateba ng'a namarwa amange anywete. Nabo agendete iga agendete iga agendete iga, omogaka oria oye akamotiga, moiso oye agacha agasiria obogima. Bono mama, iga toroche ororeri rokari? Aye ira eye iga buna gwakina iga, aye ngwetete iga iga, nabo toranya kogosia nyanchama, tonyore naye noigaete to. Tiga gokwana igo. Tinkwancha omwana one nyanchama ache gosaria obogima bwaye. Gechembe ominto, obogima bwaye bwasarigete pi, agatiga abana eroro. Omogaka oria agatama akagenda Mombasa, agatiga abana, akagenda na abana, tari agatiga abana, Igo bono akagenda ororeri na rokare. abana, abana ba Gechembe ominto ng'ana kobarora. Igo bono ng'a nyanchama agenderere iga. Yaya. Gose tata oria koimokera arenge omosae. Nigo bagoteba etagweti ng'ina egwise. Nyanchama ominto bono ntomaeti oyo agwete. Aa, inche bono tiga nswe ekerogo igoro iga iga ntimoke, nyakoigwera oyio ase agochera. Inde tomanye ng'orende akagwete gose ne chisokoro agwete gose ng'o. Mama agwete gose ntata obo orenge bo. Aa, inche tinkomanya bono, lakini tiga arache tomoborie. Bono natimoka bo. Omoitongo. Idul Fitri inamaanisha tutoe zaka. Abaegeni nababwatani b'edini y'Egeisilamu gochengera rituko ria Eid ul Fitr. Lakini watatoka Musalia kutoka leo na waende mile milele. Abanyanyimbo koborigwa gokora obotuki bwa bwango na kobabeka biara baikeranetie egekora ki'oboiti ase ensemo ya Masige West. Inche amo na omo-MCA bwa Ichumu Ward omosike Wycliffe Siocha ntwafomete ekomiti. Ekomiti y'ogokora okogayana na goreta obotoereru ase ensemo ya keroka gochaka emeremo. Omoitongo. Bono full force noonde magega ao, ase eng'encho ndoche ekeegwa eke kiao, ase ndigerereti, narigereti bosiaria, eke ngokotambokia kere. Nyamusi, aye genderera komoa omoyo, nimaete abanto mbarabi manyinga amabe aramosarie, lakini aa moa omoyo erinde agenderere. Inche mo yaani onye nogosesenia onye ng'aki ngokora, yaani mokaye, okoboko nkoete, amagoro nkoete, onye ndiri kare, tango nakobekera amaguta iga omotwe ngotebi aa gachi bosio, lakini rende nakoeire ebisio biane bionsi eh. Omanyete moibori taiyo otagoke ekero aroche ng'a omwana obwatire chimbaratero chiaye, lakini rende abakungu nabo bare. Lakini timaeti ninki ekebe na nyoko, ntoche togekwane ng'ora. Naende rende ntoche tokwane buna nagotebia, togocha koumerana na momura omino, tobeke emetwe amo, toragetakuna ring'ana eri toritakune buya buna abasacha, erinde mpaka tonyore richibu, richibu riria rinkonyora lakini rende totarachia koumerana aye. Naende nkwarosie gotera konde, bana bang'o rero orache gotera, nkwatera abachocho abatera abagisemba, lakini yaya, abagisemba bache gotera oo ng'o ogwetera. Bono tera rioka bono mokaye twa twanyarire twagambagambire, nanyorire ring'ana eye ngochia gokorera egasi. Bono mbugete tiga nsoke iga, erinde mbatige bono mambia mono konya goikaransa iga iga, konya kobaikaransia abana mono, orabue ng'a nabo nacha tari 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 nacha ng'a mbute mpaka lunch. Bono buna nagotebia, inche omogaka bwa omogima onde aa, onde ogokoreta esegesege iga, tomaeti nonde aa onde tagokuna, onde takogokuna. Aye bono buna gwakorire amasoesi ayio iga. Buna ogocha kogenda estudio, omongwana oria ocha gokorigia. Aye onye ne transport otabwati, ntebe. Nkoe igo rinde nonya ne epigipigi, naigwe tari are moono, naboria ng'a ng'ai aruete korwa, tari are moono ntown igaa. Gose onye besa egokobora nonya mia tano iga, nsabe ogende obeke amatera aywo aria ase twateba, erinde karachake koreta ebitoki Ntokonya koing'ora ng'ora iga. Ah, Nyamusi, tigara buya, tiga rende ndaika gochia iga, na bono mambia ndararora kemo bibere iga, ntonya gokwana aye. Sawa, Buya. eka buya. Naki omwana oyo iga are motecha, nkai bono akare are motecha mpaka saa hii. Naki bono omwana oyo anchanda iga. Naki bono ngokonya omwana oyo? Nkae naye, ninki orengereretie? Ninki gwatigera gotorengereria? Ninki ogosekera? Rituko nachinduke, nkorika gokora. Monto taiyo ogotegerera mbara gocha bono nkogenda gari rigie riyo rikobeka sati mbara ntari komanya gokwana. Rituko ria rero nigo ribuya sana, gwakwanire na omonto bwanchete ande nagokire. Ntagete ng'a tose kogenderera iga amatuko onsi, nonye Nyasaye nache atobwatokere oboseseni bwake, nabo okonyora ng'a totere, nindike ogotera okomo gwoka. Tata, tata omonto namotegereire takoigwa ekero. Tata inche namotegereirie, nabwate epoint, naende gotwara omoibori ogosupport buna oyo, nabo oraende are, ende akona point. Bono, aywo okobwata tata. Mono mono ntata orabwate inche eki naki okana agoteba, eyio na eyio nero advice ende aywo okana agoteba. Oyio nere saii oranyore kaa buna ateba oranyore kaa shida iga, ominyoke ase bono. Tata rende bono gose nabo more nere. Naki otenene iga mami? Enkeri biane birare sana. Birare naki? Nakeire nyancha makabere are mteja. Are mteja mama? Ee are mteja buna kwaigure igo. Bono rero nkai togochi komorigia gochi? Omotaro oime akaraire? Nkayeire esimi. Nonye ebirengererio bianyarire. Bono naki togokora? Igo na rero to totware chinguru naende tochie komorigia. Bono timbwati nguru nonya echi okomoimokia. Naki togokora bono igo na abanto tokomorigeria? Naende igo ntoramanye omanyete ase aberete. Igo bono nkwenda tore toraete emechie ime goeta goeta tomorigerie rende ase akonywera. Abwo ase totamanyeti rero ase asoera. Namakong'u bono. Rero kwarirorire bono eri. Moise onde etwabogorie. Rero bono Naki oroche togokora? Naki timbwati machibu omanyete onga buna oyo ogoseka, onga buna oyo ogogete. Bono mama otagete ndire? Eh, torochi ng'a one omonto okwetora. Eh, bono otagete ndire? Eh? Aye torochi ng'a moiseke omino osirire pi, osirire pi, timaeti ng'aki timaeti ng'aki nkorengereria, timaeti ng'aki nkoigwa, yaani nigwete ng'a amareri, nigwete ng'a omotwe okong'ati, yana omwana oyo ombekeire ebirengererio. Ngese gwantebia esime ngonsaria ere, ntagete bono otebere ere gose na eburubaro togosuguma kogenda tochie komobeka ime mh, bono aye rora naki ogokora mh, okoba ase yaikeire inche bono iga yaya mh, hii ni too much. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel.